Meraba, dostlar! Menim adım Kurtmullayev Elmaz. Men Kurtmullayev Enver. Biz Qırım Alisinde oquyıq. YouTube başlanğıçınıñ kanalında sizlerni selâmlıyorum. Ana tilim şiirini azırladım. Ana tilim, ana tilim, yahşı bilem, sennen külem, senen uçam, artıp belki, saña sevgim ve ürmetim sözlerinen yollar açam. Yolumdaki, qolumdaki iç de sönmez çıraqsıñ sen, bayraqsıñ sen, em üstünde, em tübünde, Türkmende altını çoq baytaqsıñ sen. Halqım keçken, üzüm mingen yolnı senden gece-kündüz qıdıram men. Kelecegim içün bugün dostlarımnen ep tüşünip qıyğıram men. Ana tilim, bu dünyada sen olmasañ, men de yoqım, Qırım yoq. Ana tilim, sen yoq olsañ, milletim yoq, elim yoq. Qırım tilim, ğururımsıñ, nesilimsiñ, ecdadım. Ana tilim, sen Qırımsıñ, sensiz yoqtır suv-dağım. Ana tilim, sen olğanda, men de barım, halqım bar. Er yüzünde sen olğanda, yaşav, ümüt, quvanç bar. Çocuq bayram hayırlı olsun!